ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō pē kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku mau kei lave ai. Mālō hoʻo tuku e taimi ke mau ʻinasi ai, ke mau teuteu ai ki ʻitāniti na. Mau kole ʻOtua ke ke tokoni kimautolu. Lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakaivia kimautolu mo fakamafaiʻi ke hiko e veve mo e ngaahi kotoa pē ʻo e kovi mei heʻemau moʻui. Ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, taumuʻa muʻa ʻa Maʻafu fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni lotu Tohi Tapu, ʻa ia ko e hala kuo tofa ʻe he ʻEiki ke fai ai ʻetau fakafeangai kiate ia. Ko e lotu Tohi Tapu, ke fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e anga fai ʻo ʻetau lotu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai ʻi he lotu, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki ʻi he lotu. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻa ia ʻoku tau faʻa felōngoaki he polokalama ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e fakatauange ʻoku tokamālie ʻetau kotoa pē moʻui, mou meʻa mei ai. Tautolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene ʻofa tauhi ʻoku fai kiate kitautolu, ʻikai te ne tuʻenia, talaʻehai ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane lelei pe māʻoniʻoni. Fakafetaʻi he anga mokomoko hotau ʻOtua ʻo tuku e monū ʻo e taimi ke tau teu ai ki ʻitāniti. Tau fanongo mai he tohi Selemaia, pea ʻoku tau sio ki he folofola naʻe fai ʻe he ʻOtua ki hono siasi ʻi he meimei taʻu eni ia ʻe tau pehē 2600 mei ai, kuonga Selemaia, tuʻu ko Siosaia, pea ʻosi mai ia he senituli 7, kamata senituli 6, fononga mai ʻo aʻu ki hono taki pōpulaʻi ʻo e puleʻanga Siuta he taʻu 586 K.M. ʻA ia, kuonga ia kimuʻa ʻia Kalaisi, tau nofo atu eni tautolu he taʻu 2025, taʻu ʻo Sīsū, ʻoku kei mahino ko e folofola moʻui ʻa e folofola ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe folofola ki ai e ʻOtua ki hono siasi he kuonga Selemaia, ʻoku ongo moʻoni, pea ongo ʻaonga ki he akonaki, fakaʻilo hala, fakatonutonu, valoki, mo e ngaohia ke māʻoniʻoni e siasi ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Pea ko e talanoa mālie ʻaupito e talanoa ni, pea ngaahi meʻa lalahi ʻoku tau ako mei ai, hangē ko e meʻa ʻoku tau faʻa lea ki ai he polokalama ni. Pea ko e meʻa ko eni ʻoku tau lea ʻaki, ko e lea pē fakaetangata pē ʻaʻaku, fakakaukau mo poto. Fuoloa ʻene ʻosi ʻana e ngaahi meʻa. Tohi Selemaia ko e vahe 51. Lahi ʻaupito pē ngaahi meʻa te tau ako ʻi he anga e lea ʻa e ʻOtua mo e anga ʻene fakakaukau ki hono siasi ʻi heʻenau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono fuoloa ʻetau lea ki he siasi, meʻa tatau naʻe hoko he kuonga ʻo Selemaia. Naʻe liʻaki ʻe he siasi e folofola ʻa e ʻOtua. Ka nau kei fai pē nautolu e lotu. Kei fai pē ʻo ōmi ki he temipale, nau sio ki he vahe 7, kei fai pē ngaahi feilaulau, tau fanongo ki ai, talanoa, tau fanongo mai ko eni vahe 8, ngaahi vahe ko ē ʻoku tau fanongo, teʻeki ai pē ke liʻaki e lotu ia. Ko e meʻa ʻoku fehiʻa ai ʻa Sihova, ko ʻenau fai e lotu ka nau liʻaki e folofola. ʻA ia ko e meʻa tatau ʻoku fai he ʻaho ni ʻi he ngaahi siasi. Pea ko hono liʻaki ko ē e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mahino leva ʻoku tau tauhi ʻotua kehe kitautolu. Tau tauhi ʻotua ʻaitoli kitautolu. Tau hanga tautolu ʻo fatu pē tautolu ha ʻotua ʻaki e taʻemīngao ʻo hotau ngaahi loto ke tau lotu ki ai. ʻA e ʻOtua ko eni ʻoku ne tali e fakasōtoma. ʻA e ʻOtua ʻoku ne tali e faifekau e kakai fefine. ʻA e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻai ʻufiʻufi ʻa e ʻulu e kau fefine naʻa nau ōmi ki he lotu ke fakalāngilangiʻi ʻaki. Tofu mai pē kakai fefine ia, taʻe ʻai ha ʻufiʻufi honau ʻulu, fakataʻetaʻekuhā pē naʻa nau ōmi ki he lotu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pehē. ʻA e ʻOtua ʻoku ne fakahū mai ʻe ia ʻoku ʻikai toe fai ha malanga ki ai fakatomala, ʻoku ʻikai toe ha angahala ia ke fakamolemoleʻi. So ko e ʻotua kehe ia. Neongo ia ko e ngaahi ʻotua ni kei fai ki ai e lotu ʻetau ngaahi siasi ko e Uēsiliana, mo e ngaahi siasi Metotisi, ngaahi siasi ko ē fonu, fakafonu hotau kakai ai ʻo nau pehē ko e ngaahi ʻotua, ko e ʻOtua tokua ʻi he Tohi Tapu, ka ʻoku ʻikai. Ko e meʻa ʻoku tau lea ai polokalama ko eni, koeʻuhi ko e ʻotua mate ia ʻoku lotu ki ai ʻa e ngaahi, ʻetau ngaahi siasi, ʻa eni ʻoku nau tali ʻa e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau fakamahino. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu ko e ʻOtua moʻui ia, ʻoku mahino ʻaupito ʻene fehiʻa ʻana ki he ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ne taʻofi ki he fakasōtoma, ʻoku ne taʻofi ki he ʻai malanga e kakai fefine mo ʻenau faifekau, ʻoku ne taʻofi e ngaahi meʻa ko ē, ʻa e feʻauaki, ʻa e angaʻuli, ʻa e fakakonā, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku fakahū mai ki he siasi, koeʻuhi ko hono fakaava e kiʻi matapā ʻe taha ki he foʻi angahala ko ē. Fakahū mai e ngaahi meʻa ko ē. Pea ko e talanoa ko eni ʻa Selemaia vahe 10, ʻoku lea e ʻOtua ki hono kovi ʻo e tauhi ʻotua mate ʻa e siasi. Ko e nau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ka nau kei fai pē lotu, nau lotu kinautolu ki he ʻotua mate. ʻOku ʻikai ko Sihova ia ko ē naʻa ne fakahaofi kinautolu mei ʻIsipite. ʻOku ʻikai ko Sihova ia ʻa e Tamai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ē ko ē naʻa ne huhuʻi kitautolu he kolosi, ʻa ē naʻa ne fakatoetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ne toe fakatoetuʻu kitautolu, ʻa ē naʻa ne lilingi mai hono Laumālie. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ē ʻoku kei lotu ki ai ʻa e ngaahi siasi ko eni he ʻaho ni, ʻoku nau afe mei he ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Pea ko e fanongo ki he lau ʻa Sihova ki he ngaahi siasi pehē ʻo e ʻaho ni. Ko e ngaahi meʻa ʻe nima mei Selemaia 10. ʻUluaki ʻoku pehē, fanongo ki he folofola, he ko e ʻotua mate, ʻoku ʻikai te nau lava ke fai ha lelei pe ha kovi. Fanongo ki he folofola. ʻA ia ko e foʻi lea ʻa Sihova, fanongo ā ki he folofola. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ko e hangē ha lea ki he tangata, ki he tamasiʻi talangataʻa. Fanongo ā ki he folofola. He ko e ngaahi meʻa pē ʻikai ke fie fanongo ki ai. He ko e ʻotua mate ko ē ʻoku ke tauhi ki ai, he ʻikai te ne lava, ʻoku ʻikai ke ne lava ke fai ha lelei, ke fai ha kovi. Fanongo, ko e lau atu pē veesi ʻuluaki ki he 5 ʻo Selemaia vahe 10. Fanongo ā ki he folofola, ʻa ia ʻoku folofola ʻaki ʻe Sihova kiate kimoutolu, ʻa e fale ʻo ʻIsileli. Ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova, ʻoua te mou fakamaheni mo e ʻalunga ʻo e ngaahi puleʻanga, pea ʻoua te mou moʻu tāfuʻua ʻi he ngaahi fakaʻilonga ʻoku hā ʻi he langi, koeʻuhi pē ʻoku moʻu tāfuʻua ai ʻa e ngaahi puleʻanga. He ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi kakai ko e muna pē, he ko e ʻakau ena naʻe tā mei he vao, ko e ngāue naʻe fai ʻe he tufunga ʻaki ʻa e toki. ʻOku nau teu ʻaki ʻa e siliva mo e koula, ʻoku nau fakamaʻu ʻaki ʻa e faʻo mo e hāmala ke ʻoua naʻa ngaueue. ʻOku hangē ha pou ʻoku tātā ke fuopotopoto ʻa e faʻahinga ko ia, pea ʻoku ʻikai te nau lava ke lea. Kuo pau ke mātuʻaki fua kinautolu, he ʻikai te nau lava ke haʻele. ʻOua te ke manavahē kiate kinautolu, he ʻikai te nau fai ha kovi kiate koe, pea he ʻikai foki te nau lava ke fai ha lelei. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fanongo ā. Fanongo ā ki he folofola ʻe siasi, siasi ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻotua mate ko ena ʻoku mou faʻu. Ko e meʻa mālie fakakaukau ki he ʻotua mate. He ko e ʻotua ko eni ia ko e faʻu ʻe he kau taukei. Ko e tangata poto he tā tongitongi, tā tongitongi koula, tau lave ki ai ʻanenai, tā tongitongi siliva, tangata poto he tufunga. ʻA ia ko e kau poto, kau taukei ʻo e folofola, nautolu naʻa ngaahi mimio e Tohi Tapu he ʻaho ni. ʻO faʻu ʻaki e fuʻu ʻotua mate ko eni, tui ki ai e siasi, fai ki ai ʻetau lotu ʻo ui pē ia ko Sihova, pea ui ko ʻOtua Māfimafi. He ko e fanongo maʻu pē ki he lotu ko e mātuʻa malanga pē, kamata pē ʻOtua Māfimafi. ʻIlo pē ko hai ʻOtua Māfimafi. Ka ko e lotu ko e ʻotua ʻaitoli ia ko eni ʻoku lea ki ai ʻa Sihova, ko e ʻOtua ko ia. Sio, ʻoua te mou fakamaheni ki ai. Ko e ʻotua e ngaahi puleʻanga, mo e moʻoni foki, mou sio ko e meʻa ko eni, tali e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko eni, ko e meʻa ia e ngaahi puleʻanga. Meʻa fakamāmani lahi. Naʻe tala mai e kiʻi fefine kiate au, ki he kamataʻanga pē meʻa ko eni ʻoku lea ki he ngaahi meʻa ko eni. Ko e meʻa fakamāmani lahi eni ia, tonu ia ke tali ʻe he siasi. Ko e hā hono ʻuhinga ke tali ʻe he siasi e meʻa fakamāmani lahi? Ko e meʻa ni ko e meʻa fakamāmani lahi ko e meʻa ia ʻa Sihova. Mole ke mamaʻo. Ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Sihova heni. Ko eni e folofola ʻa Sihova, ʻoua te mou fakamaheni mo e ʻalunga e ngaahi puleʻanga. So ko e ʻalunga e ngaahi puleʻanga ʻoku nau tali fakasōtoma, ko e meʻa ko eni e fakaleiti, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku tau fiefia ʻalu kia Trump ʻo taʻofi tuʻu e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo. Naʻe feinga e puleʻanga ia ko ē kimuʻa ia ke fakasōtomaʻi ʻa māmani kātoa. Ko e moʻoni, naʻe ʻave paʻanga mei ʻAmelika. Poupou ʻaki e ngaahi fonua kotoa pē naʻe ke nau fai mo nau fakalele fakasōtoma he ngaahi fonua. Koeʻuhi ke mahino ʻaupito, ʻaupito ʻoku moʻui e fakasōtoma ʻi māmani. Naʻe mei fakaʻauha ai pē kitautolu ʻe Sihova hangē ko Sōtoma, ka ʻoku ou tui ʻe toe kiʻi tolonga atu ʻetau meʻa. Ko hono ʻohake ʻe he ʻOtua ʻa Trump ke taʻofi tuʻu ki he ngaahi meʻa ko ia. ʻOua te mou fakamaheni ki he ʻalunga e ngaahi puleʻanga, pea ʻoua te mou moʻu tāfuʻua he ngaahi fakaʻilonga ʻoku hā ʻi he langi. So ko e meʻa ko eni ʻoku ʻalu eni ki he climate change, nau pehē tokua ngaahi fakaʻilonga ʻoku ʻasi mei he langi, tokua ʻe fakaʻauha, ʻe ʻauha māmani koeʻuhi ko e hā e carbon dioxide, ʻoku afe ki ai hotau kakai mo hotau kau taki. ʻO nau ʻalu kuikui ia, ka nau tau ilifia ki he ngaahi meʻa, ilifia ki he ngaahi puleʻanga. He ko e loi e ngaahi meʻa ia ko ia. Mou ʻiloʻi pē ʻi Tonga talu ena mei ʻanefe talamai ʻe hake mai e tahi fangaʻuta. ʻOku ʻikai hake ha tahi ia. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha motu ʻi Tonga ʻe taʻomi, ʻe tuʻu kehe pē ngaahi motu moʻunga afi, mahino ʻaupito pē ko e puhe pē moʻunga afi, pea tuʻu pē ko ʻene ʻosi pē ʻana ko e efu pē, pea ʻauhia pē ia. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ako, ʻoku moʻua ki ai e ngaahi, ʻoku fakahū mai he ʻaho ni, ko e silapa ako ia ko e siasi toutai, ko e meʻa ʻoku totonu ke tokanga ki ai tokua ʻa e siasi. Mou sio ki ai, tau maʻu tafuʻua kitautolu he meʻa, maʻu tafuʻua e ngaahi puleʻanga. Tau talamai Sihova, ko e tuʻutuʻuni pē naʻe kakai muna pē. Ko e ʻakau pē naʻe tā mei he vao, pea ʻomai he tuʻunga ke ne toki, he tufunga ke ne toki, teu ʻaki e siliva mo e koula, pea fakamaʻu ʻaki. Ko e ngaahi ʻotua ʻoku fiemaʻu ia ke tau feingaʻi ke tuʻu maʻu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo tuʻu ia kinautolu pē. ʻOku ʻikai ke nau lava lea, kuo pau ke fua kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau lava ʻalu. Sio ki he ngalingali vale ʻetau muimui ki he ngaahi ʻotua ʻo e ngaahi fonua muli. Ko e manatu lelei pē naʻa mau ō atu ki Tonga ʻo kole ke tokoni mai muʻa e siasi. Ko e hā ko e siʻi ngaahi kāinga Tonga ko eni ʻoku ʻikai ke nau tali fakasōtoma, nau nofo he loto Tonga, ngaahi siasi Uniting. Pea ʻikai ke fai ia ʻi Tonga. Nau kuikui pē nautolu, ngaahi naʻe ʻi ai pē fuʻu palesiteni fakasōtoma ia. Pea ʻikai ke lava ke nau lea ki ai, ke tuku e fakasōtoma. Ke tokoni, sio ʻoku ʻalu pē kakai he taimi ni, toko faifekau Tonga ni, nau ʻalu he fakasōtoma, nau ʻalu ʻo maʻu e ngaahi lāseni, ko e meʻa ʻoku nofo ai e kakai kau faifekau Tonga, mo taku kakai Tonga. Toko nau ʻalu ʻo aʻu ki he ngaahi lakanga māʻolunga. ʻA, nau anga ke ʻalu palēmia ʻi Sōtoma mo Komola. ʻA, meʻa te ke lava ke liliu ʻaki e tūkunga meʻa ko ē, ka hā langilangi ke maʻu ai. ʻOku hangē ia ko e taimi ko ē ʻoku ngoto ai e Titanic, ʻo fakakaukau ia. Pe te te kahasi ha meʻa, pe te te haohao, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ʻe faikehekehe. Ko e vaka ʻe ngoto he mita ʻe 5 ko eni. Ka te ʻalu ke kahasi ha meʻa, meʻa taha. Mahalo sai ke ange kātoa ʻete koloa, ange mo ha meʻafana ke fana, ʻikai toe ha meʻa ʻe liliu he tūkunga e vaka ko eni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku hohaʻa ki ai ʻetau ako e ngaahi ʻalunga, e ngaahi ʻotua muli ko eni, tau afe ki ai, nau tali fakasōtoma, poupou pē ki ai hotau ngaahi siasi ko ē mei Tonga. Pea hangē ʻoku vale ʻaupito au ia, mahino kiate au ia. Naʻa mo e ngaahi siasi ko e ʻAhofitu. Ko e siasi naʻa nau pehē ʻoku nau kei nofo he tukufakaholo fakatohitapu, ko ʻenau tauhi e ʻaho hono fitu. Ka ko haʻaku ʻikai. Kuo ʻosi faifekau fefine mo kinautolu, kuo ʻosi ōmai mo e kau fakasōtoma ia ke ngāue honau ngaahi ʻōfisi lahi. Sio ki ai. Talamai Sihova, mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻotua mate ko ena ʻoku mou tui ki ai. Mou muimui he ʻotua e ngaahi puleʻanga. ʻOku ʻikai ke ne lava ke fai ha kovi, pea ʻikai ke tau ilifia foki tautolu, ko e tau tui tautolu ki heʻenau paʻanga. Tau tui tautolu ki he fanga kiʻi monūʻia fakapaʻanga ko eni, fakapaʻanga kitautolu, tau nofo he ngaahi siasi ko ia, kau faifekau ko ia, mo e fanga kiʻi lakanga māʻolunga. Manatuʻi, kuo ʻosi ʻalu e kau pālangi ia mei he ngaahi siasi pehē, kuo ʻosi mate ia. Ko tautolu Tonga pē eni, tautolu ʻohovale ai tautolu ko e sea e hā, kautaha, kōmiti hā. ʻA ia ʻoku tau sio tautolu ki he lakanga, ʻikai ke tau toe sio tautolu ki he moʻoni mo e moʻui ʻa ia ko ē ʻe maʻu ʻi heʻetau ō ki he ngaahi feituʻu ko ē. Hono ua, fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e ʻotua mate. Heʻikai te nau matuʻuaki, ʻo ka mahua mai e houhau ʻa Sihova. Veesi 6 ki he 10 ʻo Selemaia vahe 10. Kau lau atu. Hono kākunga ha taha ke tatau mo koe, ʻe Sihova. Ko e lahi koe, pea ʻoku lahi ʻa e ngū ho huafa. Ko hai ʻe ʻikai manavahē ki he ʻAfiona, ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi puleʻanga, he ʻoku ʻoʻou pē ia. ʻE ka sivi ʻa e kau poto ʻo e ngaahi faʻahinga mo honau haʻa tuʻi, hono kākunga ha taha ke tatau mo e ʻAfiona. Ka ko e koto fakamanu mo e koto fakasesele ʻa e faʻahinga ko ia, ko e akonaki ʻa e ngaahi taʻimeʻa ko ē, ko e ʻakau pē ia. Ko e siliva ē kuo tuki ke manifi, naʻe ʻomi mei Tāsisi ia, pea ko e koula mei ʻUfasi, ko e ngāue ʻa e tufunga mo e fītaʻa ʻa e tama kuo haka. Ko honau kofu ko e lanu langi mo e kula poʻupoʻuli, ko e ngāue ʻa e kau poto honau kotoa. Ka ko Sihova ko e ʻOtua moʻoni, ko ia ia ʻa e ʻOtua moʻui, pea ko e Tuʻi taʻengata, ʻoku tete ʻa māmani ʻi heʻene tuputāmaki, pea ʻoku ʻikai matuʻuaki ʻe he ngaahi puleʻanga ʻa e mahua mai ʻene houhau. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE, fanongo ki he folofola. Fanongo ā ki he folofola, siasi. He ko e ʻotua mate ko ena ʻoku mou tauhi ki ai, ʻotua ko ena ʻoku ne fakaʻatā e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku taʻofi ki ai e folofola. Pea ʻoku ne fakaʻatā e ngaahi meʻa ʻoku poupou ki ai e folofola. Feiʻa ʻe nautolu ki ai. Heʻikai matuʻuaki ʻe he ngaahi ʻotua mate ko ia ʻo ka mahua mai hoʻo hoa feʻauhi. Ko e taha foki e ngaahi meʻa fakatupu hohaʻa ʻaupito ʻaupito he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ngaahi siasi ko eni ʻoku nau nofo fakasōtoma, ko e kau faifekau ko ē. Tokolahi ʻenau tui, nau toe tui kinautolu ʻe fakamaau ʻe he ʻOtua ʻa māmani. Hangē nautolu ko e kau manuki ko ē ʻoku talanoa ki ai 2 Pita vahe 3. Pehē foki 2 Pita vahe 3, ʻe haʻu ha kau manuki ke nau pehē ko fē ia ʻa e talaʻofa te ne toe hāʻele mai ke fai e fakamaau. Sio, ngalo e kakai naʻe ʻosi fakaʻauha ʻaki ʻene lōmaki, ngalo e kakai naʻe ʻosi, pea ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala ʻe, ʻoku pukepuke meʻa kotoa pē ʻoku fakaʻauha ʻaki ʻa e afi. Pea ko e fuʻu kakai ko eni ʻoku nau toe kei tui nautolu. ʻA ia ko hono moʻoni ko e ʻOtua mate foki. Ko e ʻOtua mate pē ʻoku ʻikai ke houhau ia. Pea ʻoku ʻikai ke hane, ʻoku hangē ko e ʻOtua mate ʻoku ʻofa pē ia, ko e pē te hane no houhau ʻona ha taimi. Mou sio ki he meʻa ko ē, ʻoku pau ke fakakaukau ki ai. Ko e taʻeʻofa lahi ʻatautolu heʻetau fānau, kapau ʻe ʻikai ke tau hanga ʻo taaʻi kinautolu heʻenau fai e ngaahi meʻa ʻoku kovi. Ko hono moʻoni foki mātuʻa, kapau ke fakakaukau ki ai, kapau ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻikai ke taaʻi ko ē hoʻo kiʻi tamasiʻi heʻene fai e kovi, ʻe ʻalu hoʻo kiʻi tamasiʻi ʻo toki taaʻi mai ha taha taʻeʻofa mei ha feituʻu. Koeʻuhi ʻoku ʻikai te ke taaʻi ʻaki ʻe koe hoʻo ʻofa ke taʻofi ia mei he fai kovi. Sio, ko e fuʻu ʻOtua mate ʻoku tau tauhi ki ai. Ko e ʻOtua ia ʻe ʻikai te ne matuʻuaki ʻo ka mahua mai hoʻo hau ʻo Sihova. Sio ki he fakamatala kia Sihova, hono kakunga ha taha ke tatau mo koe Sihova, ko e lahi koe, lahi ʻa e ngū ho huafa. ʻA ia ko hono ʻuhinga e ngū, ʻoku moʻui hono huafa. Ko hai ʻe ʻikai manavahē ki he ʻAfiona, ʻe Tuʻi ʻo e ngaahi puleʻanga. Sio, ʻoku ʻikai ke, ʻoku mole mei he manavahē ia ki he ʻOtua mei he kakai ko eni ʻoku nau hanga ʻo uki mai ke tau tali kātoa, tau fakakau kātoa e fakasōtoma mo e feʻauaki mo e angahala mo e faʻakona mo. Nau tau uki toko ke fakakau kātoa. Tau tui tautolu ki ai. Ka ko e fakakau mai ʻo e kakai ʻoku fanauʻi foʻou ʻenau moʻui. Ko e meʻa ʻoku malangaʻi ʻe Sīsū mo e kau ʻaposetolo. Fakatomala. Tui ki he kosipeli. He kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio, ʻoku talamai ko e meʻa ʻoku hoko leva ia. Ko e koto fakamanu, ko e koto fakasesele faʻahinga ko ia, ko e akonaki e ngaahi ʻataʻi meʻa ko ē, ko e ʻakau pē, mou sio ko hono moʻoni ko e akonaki, ngaahi meʻa ko ē ʻoku muimui ki ai, ka ko e koto fakamanu mei. Mou sio, mau ʻalu, ʻoku ʻalu e meʻa ʻoku poto ange manu tapu ʻeiki. ʻIa kitautolu ko eni lau ko e kakai lotu he ʻaho ni tau tali ngaahi meʻa ko eni. ʻA eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e koto fakasesele. Ko e faʻahinga akonaki ʻa e ʻataʻi meʻa, ʻataʻi meʻa. ʻA ia ko e sio ko e meʻa ʻoku tau manavahē ki ai. Meʻa ʻoku tokua te tau muimui ki ai, ʻoku ʻikai ke tau lava tuʻu hake ʻo lea ki ai. Taʻe pē tau tuʻu tautolu ʻo hiki mo tau ngaahi fanga kiʻi fāmili mei he ngaahi siasi ko eni. Tali e fakasōtoma ko ē ʻe ʻikai te ke hao koe mo kinautolu ʻo nofo ai he ʻoku ke nofo ai ʻoku ke poupou pē koe kia nautolu. Ko hoʻo lī paʻanga mo misinale mo ʻave ia ʻo tokoni ʻaki ʻa e ngāue fakamafola lotu ʻa e fakasōtoma mo e kau feʻauaki. Sio ki hē. Ko e siliva mo e koula pē kuo tuki. Ko hono moʻoni ʻoku nau ʻai ʻo fakaʻofoʻofa, nau kofu lanu langi, ko ʻenau maʻu langilangi. Ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e ngaahi fuʻu ʻotua mate ko eni ʻoku maʻu ai e langilangi ʻa e kau Tonga. Nau ʻalu hake ʻo palesiteni mo e sekelitali lahi mo e motolēita mo e hā fua e ngaahi lakanga. ʻAi foki naʻa tau haʻu tautolu ki he lotu, pea ko e meʻa ʻoku ou fakalea ki ai. Naʻe ʻikai ke tau maʻu ki he lotu ke tau fakaʻamu ke tau tauhi kia Sihova, ke tau ʻofa kia Sihova ke kotoa ʻetau moʻui. ʻO tau tauhi ki heʻene folofola. Mole ke mana tau haʻu tautolu ki he lotu ke tau ʻofa kiate kitautolu pē. Ke tau sio ki ha meʻa ke tau maʻu maʻatautolu. Pea tau ngāueʻaki pē tautolu ʻa Sihova ke tokoni kitautolu, ʻomi kitautolu ki he lotu, koeʻuhi ke tau maʻu hotau lakanga faifekau ai, koeʻuhi ke maʻu ai ʻeku vahe, pea ʻomai ʻa hoku finemotuʻa, fakafaifekauʻi mo ē, koeʻuhi ke mavahe ua. Mou sio ki he tau ʻotua ʻaki e paʻanga, ʻotua ʻaki e langilangi. Naʻa ku ʻeke ki he kiʻi kau tama naʻa mau feʻiloaki mei he Metotisi ʻa Nuʻusila. Pe ko e hā e meʻa ʻoku nau nofo ai ʻi Metotisi Nuʻusila, ʻoku nau ʻilo pē ʻoku fakasōtoma nautolu. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku mau ʻalu hake mo kau faifekau mautolu ʻo maʻu e ngaahi lakanga māʻolunga. Nau palesiteni e Metotisi. Mou sio ki he tau ʻotua ʻaki e ʻotua mate ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOtua ʻaki e lakanga, ʻotua ʻaki e paʻanga, ʻotua ʻaki e fanga kiʻi monūʻia, ʻotua ʻaki e fakaʻapaʻapaʻia kitautolu. Mou manatuʻi ʻa e lau ʻa Sīsū ki he kau sikalaipe, kau tangata ʻo e Tohi Tapu ko hono kuonga. Ko ʻenau meʻa naʻe fai, nau saiʻia he ngaahi langilangi. Pea nau mounu ʻaki ʻenau lotu ke maʻu ʻaki e koloa, ke nau moʻui he lahi e tautea ʻo e fuʻu kakai ko ia. Ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Selemaia. Ko e siliva mo e koula pē, ko e ngāue ʻa e kau poto hono kotoa. Meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Fakakaukau ki he ʻuhinga hono tali ngaahi tokāteline taʻefakatohitapu ko eni ngaahi siasi ko eni. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ngāue ʻa e kau poto honau kotoa. ʻA ia, sio ki he veesi 9 ia ʻo e talanoa ko eni, ko e kau poto ʻoku nau ngaohi e ngaahi fuʻu ʻotua mate. Siliva, ʻoku nau tuki ʻo manifi, ʻomi e koula mei he ngaahi feituʻu hangē ko Tāsisi mo ʻUfasi, ko e ngaahi koula mahuʻinga. Sio, ʻomai e ngaahi meʻa mahuʻinga ko ia, ngaohi ʻaki ʻe he kau poto ko eni, ʻai mo hono fuʻu kofu lanu langi mo kula poʻupoʻuli. Ko e ngāue ʻa e kau poto, ʻoku mou sio ki he palopalema, ki he faingataʻa ʻetau meʻa he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e fuʻu kau poto pē eni ʻa e Tohi Tapu, naʻa nau mimio e Tohi Tapu. Pea ʻoku kamata ke tala he kakai tokolahi tokua hangē ko Tonga naʻe ʻi ai pē hotau ngaahi ʻotua ʻatautolu ʻi muʻa. ʻA ia naʻa nau fanongo he meʻa taha naʻe folofola ki he tuʻi, tokua naʻe ʻi loto pē ʻa Tonga. Naʻa tau lotu pē ʻi Tonga ka ko e lotu ʻaitoli ia. Mou lau e hisitōlia hotau fonua kāinga ke mou ʻilo e talanoa, ʻa e ʻuhinga naʻe tafoki ai ʻa e Tāufaʻāhau mo e houʻeiki, mo ʻetau ngaahi kui, mo e ngaahi ʻotua mate. Ko e naʻa nau siviʻi e ngaahi ʻotua mate. Naʻe aʻu ki he hanga ʻe Tāufaʻāhau, talanoa pē ki ai ʻa Sione Lātū, ke fokotuʻu e ngaahi ʻotua mate pea ne talaange, te u lau ki he tolu, kapau ʻe ʻikai ke mou lele. ʻA ia ko e manatu ko e ʻotua moʻui lava lele. Ka ʻikai ke mou lele, te u tāmateʻi kimoutolu. ʻOsi ne lau ki he tolu pea ne fakaʻauha, fakaʻauha mo e ngaahi fale ko ē taula, pea ne fakaʻauha mo e kau taula. Naʻe ʻuhinga tafoki hotau kakai. Mou meaʻi ko e konga kimuʻa, naʻe ʻikai ke lau kitautolu ʻe ko eni kau kakai tuʻa, ʻa koe mo au, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau laumālie. Naʻe ui kitautolu ko e kau kainanga e fonua, tau kai pē kelekele, te tau foki tautolu ko e kelekele, ke tāmoloki kitautolu ʻe he houʻeiki mo e tuʻi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau laumālie ʻatautolu. Ko e houʻeiki pē mo e tuʻi naʻe ō ki Pulotu. ʻA e palataisi ko ē ʻo e kakai Tonga. Mou ʻofa mai. Fakafoki kitautolu ki he Tohi Tapu, koeʻuhi te tau hē. He feinga ko eni toe malangaʻi mai e ngaahi ʻotua muʻa tokua naʻe sai ange pē ia. Ko e kakai taʻeʻilo ki he hisitōlia hotau fonua, mo e fakamamahi, mo e fakahaua naʻe nofo ai e moʻui hotau kakai. Mālō mo e haʻu e kosipeli ke fakatauʻatāina kitautolu ki ai. Mou hola mei he ngaahi ʻotua mate. Koeʻuhi, ko e ngāue pē ʻa e kau poto. ʻIkai ke nau lava nautolu ʻo matuʻuaki, ʻo ka mahua mai e houhau hotau ʻOtua, ʻa eni ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu. Ne ʻosi kotofa e ʻaho ko ē, talamai Ngāue vahe 17 veesi 30 mo e 31. Tau ʻilo kuo ʻosi kotofa e ʻaho fakamaau, kuo ne fakamoʻoni ki ai, ko e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi ko e fakamaau mei he pekia. Ko hono tolu, fanongo ki he folofola, he ʻoku ʻikai ha laumālie e ngaahi ʻotua mate. Sio ki he, ʻoku ʻikai ke ngata pē, tau sio ko e ngaahi ʻotua mate ʻoku ʻikai ke nau lava fakalelei pē ko e ngaahi ʻotua mate ʻikai ke nau lava fakahaofi kitautolu mei he houhau ʻo Sihova. Ka ko e ngaahi ʻotua mate ʻoku ʻikai ha laumālie, ʻa ia te nau ʻauha pē. Fanongo kau lau atu e veesi 11 ki he 16. Te mou lea pehē kiate kinautolu, ko e ngaahi ʻotua ʻena ʻikai te nau ngaohi ʻa langi mo e fonua, ʻe ʻauha e faʻahinga ko ia mei māmani pe mei he lalo langi. ʻA e ʻAfio naʻa ne ngaohi ʻa e fonua ʻaki hono ivi, naʻa ne fokotuʻu ʻa e maama nofoʻanga ʻaki ʻene poto, pea ʻi he fai ʻaki hono ʻatamai naʻa ne fola ʻa e ngaahi langi. ʻI he ongo mai ʻa e mana ʻoku ō mo ʻene ʻatu ʻa e fuʻufuʻunga vai ʻi he langi. ʻOku ne fai ke ʻalu hake ʻa e loa mei he tafaʻaki langi, ʻoku ne ngaohi ʻuhila ke ʻomi ʻuha, pea ʻoku ne tuku atu ʻa e matangi mei hono fale kotoa. Kuo hoko ʻo fakamanu e tangata kotoa pē ko ʻene taʻeʻilo. ʻOku fakamaaʻi kotoa ʻa e tama haka koeʻuhi ko e ʻīmisi, he ko e meʻa kuo ne haka ko e loi, pea ʻoku ʻikai ha laumālie ʻi ai. Ko e koto muna kinautolu, ko e ngāue pē ke kakaeʻi, ka hoko honau taimi ʻeke te nau ʻauha. Talaʻehai ʻoku pehē ʻa e ʻinasi ʻo Sēkope, he ko e ngaohi ʻo e meʻa kotoa pē ʻa ʻene ʻAfio, pea ko ʻIsileli ʻa e matakali ʻoku ne tofiʻa ʻaki, ko Sihova Sāpaoti hono huafa. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ki he, ko e ngaahi ʻotua mate ko eni ʻoku faʻu ʻe he kau poto ko eni ʻo e Tohi Tapu, nau mimio e Tohi Tapu ke tau tui ki ai ʻo tali e ngaahi ʻulungaanga taʻefakatohitapu ko eni ʻoku tau lea ki ai. Ko e ngaahi ʻotua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha laumālie ia ʻi ai. Meʻa moʻoni ʻaupito, sio ki he, ko e meʻa moʻoni pukepuke siasi he ʻaho ni ko e feinga paʻanga pē mo e ngaahi ouau, ko e ngaahi kātoanga kai pē mo e ngaahi ouau pōhiva. ʻOku ʻikai ha laumālie ke ne liliu ʻetau moʻui, ke tau fanongo ki ai pea tau pehē ʻio. He ko e feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻOtua te ne vete ange kitautolu, te ne fakaʻā hotau mata, ke tau sio ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Paula, ʻi ha feituʻu ʻoku ʻi ai e Laumālie, te ne vete ange kitautolu, toʻo e fuʻu veili, ke tau lava sio ki he folofola. Sio, ko e anga ia e ʻotua mate. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha laumālie pea ʻe ʻauha pē ia fakataha mo kinautolu ʻoku nau tauhi ki ai. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai hono ivi. Sio, naʻa ne fokotuʻu e māmani, nofoʻanga ʻaki ʻene poto, ne fai ʻaki hono ʻatamai, ne fola e langi, mou sio ki he ngāue ʻa e ʻOtua moʻui, ʻoku ne ongo mai e mana, ʻoku ne ʻomi fakataha mo e vai, mo e ʻuha, mo e loa, tafaʻaki langi, ʻoku ne ʻomi e ʻuhila mo e ʻuha, ʻoku ne tuku atu e matangi. Ka ko e sio ki he kakai ʻoku nau tauhi e ʻotua mate ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Kuo nau hoko nautolu ko e fakamanu. ʻA ia ko hono moʻoni ko e manu foki, ʻoku siokita pē manu ia. ʻOku fakameʻa ko e meʻa manu ʻoku pē meʻa maʻana pē. Ko e ʻuhinga e fakamanu. Ko e kuo hoko e moʻui ʻa e kakai ko eni ko e kau fakamanu. He ʻoku nau sio pē nautolu ki ha meʻa pē ke nau maʻu ʻenau lelei, fanga kiʻi monūʻia fakapaʻanga, mo e anga ʻenau tauhi vā, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke nau toe sio nautolu ki he fakamoʻui laumālie, ko e tefitoʻi koloa ia ʻa e siasi mo e kau faifekau. ʻE fakamaaʻi kinautolu, ko e koto muna pē, kakaiʻi kinautolu he koeʻuhi, ko e ʻOtua mo ko e ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e ngaahi matakali pē ʻoku ne tofiʻa ʻaki kitautolu. Ko hono fā, fanongo ki he folofola he fakapuna fakataha atu kimoutolu mo homou ʻotua mate, he houhau ʻa Sihova. Veesi 17 ki he 22, fanongo pē kau lau atu. Fakamaʻa hoʻo popo ho kofukofu ʻo toʻo mei he kelekele ʻo siʻi fefine ʻoku nofo ʻākoloʻi. He ko eni e folofola ʻa Sihova, ko au eni ʻoku ou fakapuna atu he taimi ko eni ʻa e nofo he fonua ni, pea te u fakaʻefihi kinautolu ke maʻu. ʻOiauē kita, hoku maumau ni, kuo oʻo hoku tā, kau pehē ʻe au, ʻĀ, ko e mahaki moʻoni eni, kau kātaki pē. Ko hoku tēniti kuo vetea, pea ko ʻeku ngaahi maea kuo motu, ko ʻeku fānau kuo nau ʻalu atu, pea kuo ʻikai, pea ʻoku ʻikai toe ha taha ke folahi hoku tēniti, pea ʻai hoku ngaahi tupenu, he kuo hoko ʻa e anga fakamanu ʻa e kau tauhi. Pea ko Sihova ʻoku ʻikai te nau kumi ki ai. Ko ia ʻoku ʻikai te nau fai fakapotopoto ai, pea kuo movete honau tākanga kotoa. Siʻi, ko e ongoongo, ʻe vakai ʻoku haʻu e fuʻu ngaue mei he fonua tokelau, ke ngaohi e ngaahi kolo ʻo Siuta ko e lala, ko e nofoʻanga ʻo e fanga siakali. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ki he meʻa ʻoku hoko, ʻe fakapuna fakataha e ʻotua mate mo kinautolu ʻoku tauhi e ʻotua mate he houhau ʻa Sihova. Meʻa naʻe hoko he hisitōlia, he haʻu ko ē ʻa Pāpilone, ka ʻe hoko ia ʻo ka hāʻele mai hotau ʻEiki ke fai e fakamaau lahi, talamai ʻe fakapuna fakataha e kakai mo Sētane, mo e palōfita loi, mo e manu fekai, ʻe lī fakataha kinautolu ki he ano afi. Ka mou sio ko e ʻuhi eni ia ke fakamāʻopoʻopo e meʻa, ko e folofola eni ʻa Sihova te ne fakapuna kinautolu. Pea ʻoku ou sio lotolotonga e meʻa ko ia ʻoku ʻi ai pē mo e tengihia ʻe Sihova, ʻOiauē hoku maumau ni, kuo oʻo hoku tā, kau pehē ʻe au, ʻĀ, ko e mahaki moʻoni eni, kau kātaki pē. ʻA ia, ko hono moʻoni, ʻoku ongoʻi pē ʻe he kakai ia ko eni e tā ʻa Sihova mo e ngaahi fakamamahi ʻa Sihova. He ʻoku ne vete hono tēniti ʻo fakaʻauha. Mou sio ki he ngaahi siasi ʻe fitu ko ē kuonga tohi Fakahā, ngaahi feituʻu ko ē naʻe tuʻu ʻa Constantinople, ko e fuʻu senitā lahi ʻa e lotu he kuonga kimuʻa. ʻA eni toake, ʻa eni kolomuʻa ʻaki e kau Mosilemi, ʻa eni fakaʻauha, veteki hono tēniti e ʻafioʻanga, ʻikai ke toe tuʻu ha meʻa ia ai. Hangē pē ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi ʻIsileli mo e ngaahi feituʻu ko ia. He kuo anga fakamanu e kau tauhi. ʻA ia ko hono moʻoni ko e kau tauhi ko eni ʻoku nau nofo he ngaahi ʻo tauhi ʻotua ʻaitoli ko ē, naʻa nau tau lau ʻene anga fakamanu. ʻOku ʻikai ke nau kumi nautolu kia Sihova, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau loto nautolu ke nau lea ke liliu e tūkunga ko eni hono tali e ngaahi meʻa taʻefakatohitapu. Pea naʻa nau kumi kia Sihova, te nau fie lea ki ai. ʻO talamai leva ʻoku ʻikai ke nau fakapotopoto. Ko hono ʻuhinga ʻoku movete e tākanga ia takitaha ʻalu. Ko hono moʻoni foki e kāinga, ko ʻetau fakaʻamu tautolu ke fakahaofi mai e kakai ʻa Sihova. Pea ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu tautolu ke haʻu ha fuʻu kau taʻetui ke tau kau fakataha. Fiefia pē naʻe ʻi ai pē kau taʻetui ʻe nau nofo he kāingalotu ʻoku tauhi. Naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ki he folofola pea nau tui nautolu ʻo ʻalu. Sio, kakai ko ē ʻave nautolu, ko ʻetau fakaʻamu tautolu ke fakahaofi e kakai ʻoku nau nofo he folofola ʻa Sihova. Koeʻuhi ke fakahaofi fakataha kitautolu, he ko hono moʻoni ʻoku talamai ʻe fakapuna ʻe Sihova fakataha e kau fakaʻotua mate mo honau ʻotua. Ko e fakaʻosi leva, fanongo ki he folofola he te tau hoko ko e noa pē ʻi he houhau ʻa Sihova. Veesi 23 pē ki he 25 ʻo Selemaia vahe 10. ʻA ia ʻoku pehē, kuo u ʻilo ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ʻi he tangata hono hala, ʻoku ʻikai ʻi he tangata ʻoku hāʻele ke fakaʻuli ʻene ʻalu. Akonakiʻi au ʻe Sihova, kae fai ʻo taau mo e lao. ʻOua ʻe fai ʻaki ho houhau naʻa ku hoko ko e noa ʻi hoʻo ngāue. Lilingi hoʻo kakahana ki he Senitaile, ʻoku ʻikai te nau ʻilo koe, pea ki he ngaahi faʻahinga ʻoku ʻikai te nau huʻekina ho huafa. He kuo nau keina ʻa Sēkope, ʻio, kuo nau keina ia ʻo fakaʻosi, pea kuo nau lāfulua hoʻo ke hono kainanga ʻa manu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fakaʻosi ki he vahe ko eni, ʻa e lea ʻa e palōfita, ʻoku ou ʻilo ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ha tangata ia, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he tangata ʻo tuʻutuʻuni hono hala, ʻoku ʻikai te ne fakaʻuli ʻene ʻalu. Pea ko ʻene kole akonakiʻi mo, ʻa ia ʻoku tonu ke pehē ʻa e fakavaivai ʻa e siasi ki he ʻOtua, akonakiʻi mo au Sihova, ke fai ʻo taau mo e lao, ʻo ʻoua ʻe fai ʻaki muʻa hoʻo houhau naʻa ku hoko ko e noa ʻi hoʻo ngāue, ko hono moʻoni, ʻoku taau ke ilifia, ke tau manavahē ki he houhau ʻo Sihova, ka tau kole ke ne akonakiʻi kitautolu he taimi ni. ʻO tataki kitautolu fakataha ʻi heʻene folofola, koeʻuhi he ko e, kapau ʻe fai ʻaki ʻene houhau, te tau hoko ko e meʻa noa pē. Pea ʻoku kole leva e palōfita ke lilingi ʻene houhau ki he kau Senitaile. Ko hono moʻoni foki ko e houhau ʻo Sihova, naʻe tonu ke tō e kakaha ko ia ki he kau Senitaile taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko hono moʻoni ko e ʻaho ni, ko e kau Senitaile ko ē ʻoku nau nofo loto siasi, nau taʻetui ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia ko e uki ia ʻo e vahe 10 ʻo Selemaia, fanongo ā siasi. He ko e fakaʻotuamate, ʻa e ʻotuamate ko ē naʻa mou tauhi ki ai, tali ai e ngaahi meʻa fakasōtoma, malanga kakai fefine, ʻoku ʻikai ke ʻai ʻufiʻufi ʻulu e kau fefine, mo e hū mai mo e feʻauaki, mo e angaʻuli, mo e ngaahi meʻa pehē, fanongo. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke lava e ngaahi ʻotuamate ko ē ke fai ha lelei kiate koe pe ko ha kovi. ʻIo, mate ke maʻu ʻe koe e ngaahi monū ʻo e māmani ko eni, ka ko hono ngata pē ia hoʻo totongi. Fanongo ki he folofola, ʻa ia ko e ʻotuamate ʻoku ke tauhi ki ai, ʻikai te nau lava ke fakahaofi kitautolu mei he houhau ʻo Sihova, ngata he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi te tau hao ai. Fanongo ki he folofola, ʻoku ʻikai ha laumālie e ngaahi ʻotuamate, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ngāue mai hono Laumālie ke liliu ʻetau moʻui. Fanongo ki he folofola, koeʻuhi he ʻikai fakapuna fakataha kimoutolu mo e fakaʻotuamate he houhau ʻo Sihova. Fanongo ki he folofola, he ʻikai te tau hoko ko e noa pē ʻo ka tō mai e houhau ʻo Sihova. ʻEiki, fakamolū muʻa homau loto ke mau fanongo ki hoʻo folofola. ʻA ia naʻa ʻafifio e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono mo e Taʻahine Kuini ʻa Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻa e ʻEiki Palēmia mo e Kapineti mo e kau taki ʻo e fonua, kau taki lotu, kae ʻumaʻā kinautolu siʻi kakai ʻo e fonua. ʻEiki, fakamolemole mai ke mau fanongo ā. Taki muʻa kimautolu mamaʻo mei he ngaahi ʻaitoli kuo mau tā ke mau lotu ki ai. Tokoni mai ʻEiki. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni he kei fakafaingamālie e polokalama ni. Ko e fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pe ko e pongipongi mo e efiafi. Ko e mai ki he fānau mo e makapuna, tauhi ʻetau lotu fakafāmili. Fakamanatu ai pē foki ko e polokalama ko eni, ko e ako Tohi Tapu ʻi he lotu Tohi Tapu, ko ʻetau polokalama haafe houa ʻoku lele hoʻatā Tokonaki, tui pē ko ʻene ʻosi pē ngaahi feinga paʻanga ko ē ʻoku fai e letiō, ʻa e 87 letiō ko eni, fakamafola ʻetau polokalama ai, mou meʻa ki ai. Ko e fakaʻamu kāinga ke tohoaki mai kitautolu ki tuʻa, ʻatautolu tau nofo he ngaahi loto fale ko eni tauhi e lotu taʻefakatohitapu. Ke tau foki kitautolu ʻo tauhi kia Sihova, ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.